Introduction a tuamin bawl kei hang inah, den ciang thugen ding peuh ahi thei bangin ah ken hong introduce mai ning inah, in tun Pu Vun Suan thugen ding in sam ni in, amah pen tulaitak Lamka a om inah Zomi Council kici, Zomi ci-a a kipawl minam tribe kuate i makaipi chairman a let laitak hi inah, amah pen tu malam inah hun sawtpi pek pan inah ci ni, Manipur ah All Tribal Student Union ah makaipi zong nasem ngei khat hi inah, tua ciang inah Delhi ah ZYA makaipi cih khawng nasem inah minam ading a kipia zo mi muanhuai mahmah khat ahi a. Tua ciang inah Manipur Tribal Forum kici, Manipur sunga minam neu ci ding maw, tribal te i kipawlkhopna zong makai a nasem hi inah, amah pen India kumpi ah IB kici, Intelligence Bureau ah kum sawtpi a pension dong a nasem hi inah, hih politics lam zong thei mahmah mipil khat, tu inah makaipi inah kinei thei ahih man inah nakpi takin lungdampi le angtang mahmah le muanna nei hi hang cih a tom inah ken amah vai kong gen hi in cin, aman hun hoih a sak bang inah minute 30 tang hun hong la hen la, kisam a sak bang inah, tulai dinmun, i Zomite dinmun ahi zongin mailam kalsuan zia dingte le a kisam a sak bang teng amah hun a pia hi ni le. Pa Suan, na aw hong hong aw le, na aw kikhak. Ki-mute lai. Aw le. Non za thei uh aw. Kiza ei. Lamka zingpha cih ding hi inah, mun tuamtuam ah nitak pha bang, sun pha bang hi dingin. Hiai banga global movement i neih Zomi lakah kiholimna hiam, Zoom meeting hiam ah ka telpatna ahi a, kei Zomi Council a mi thak ka hi a. Nikum May ni 21 in ah Zomi Council Chairman mawhpuakna ka na la to a. Ei gam a kilut cil lai in ah, ei gam a vaisai ding a, kei lut cil lai in ah, mite tampi tak in ah Zomi kicih ding bang kihtak bawl uthuai sa lo pian in ah Kuki lam peuh bang a supporter a na pung mawk a. Huci in ah tu a paita kum khat le kha guk cing nai lo sung in ah Zomi sungah a vaipuaten theihtawp a na kisem in ah Pathian hehpihna tawh, Pathian pina tawh tu tantan Zomi supporter, Zomi i hi cih genkhia ngam tampi tak hong pung ta a. Nidang lai in ah, nidang zaw deuh kum nih khawng paita in ah Zomi Annual Fund ci a, mi vantang laka Annual Fund kaihkhawm ding bang leng uthuai lopi min hon pia ding hia hon pia lo ding cih leng kithei cian lo lai-ah tu ciangin bel ei lakah kisuang lai het lo in ah mite in kithalawp takin ah Zomi hon gum thei uh a, India gam le saklam gamah tu in ah i nate hoihtak a paito thei ding dan in ah hong kisa a, huai kal lakah i Zomi movement pen mipi palai India ah MLA cih khawng, MDC kici khawng tawh i political movement a na kitheih buai ziakin ah a Zomi lam in guptuam nei deuh, Zomi sung ciatciat ah leng cih ziak bangin ah a na khasia thei, a na lungkim lo thei tam in, huaite tengteng tu in ah Zomi Council vaipuakna thak ah a hih theih liai leh Zomite in ah Zomi ka hi a cih theih siausiau nadingin i vaihawm dan, i ki-uk dante, i kipolhkhawm dante ah mipi palai ding i teel ciang bangin ah a hoihte mah, a teel nuamte in ah a teel nopte mah a teel thei ding danin kong i hong za thei ding hiam cih khawng ngaihsutna ka nei uh a, Pathian in ah hon makaihna tu tan a kimu in ah Zomi Council in ah tu tantanin kha 10 bang Zomi vaipuate tengteng khat tenga tarik ni 1 ni in ah Pathian mai a kilatkhiakna ci-in devotional hun, praise and devotional hun bang kizang to thei a, kha 11 bang a kizo hi ta. Tu in ah November ni 1 bang a hong kihih nawn hi ta leh tua a kum khat cin nading ahi. India gam sungah Manipur buaina in hon tuam a, tampi takte in ah i kiven la ngai, gal hong buai ziak a khuasakna buai zak la tam, tua lakah kumpi in ah deihsakna bang leng, awlmawhna bang leng hon pia ngel lo uh, hon awlmawh khol lo uh hi a ngaihsutna om a, bek tham lo in ah India gam ukte mah bangin leng a gal ah hon na en uh a, Delhi ah i va hawh ciangin leng Prime Minister hiam, Home Minister hiam bang leng va muh haksa mahmah dinmun ah a ki-om a, tu in ah thungetnate ah, thumnate ah kiphawk a, ka sang kiluah vaihawmtu lian thuneite non pi tung ding ahi cih khawng thumna kinei in ah, kha masa in ah India Prime Minister in leng Lamka hong pha a, phak ding himhim a hon ngaihsut pen uh kipahhuai dan in a kingaihsun a, ei deihdeih, ei gengen hon semkhia ding hi nai kei le uh leng i gam leipek a khe uh a hong sik a awlmawhna hon neih pen uh, hiai hi Pathian hon ngaih, hon khuangaih, hon khuatuahna danin ka ngaihsun uh ahi. Zomi sunga minam omkhawmte lakah tribe khenkhat in ah ei pawl Zomi cih leng va kici tuam dah in ah, a tuam in ah kihonkhawm, kilawikhawm in ah vai sai tuam ni ci pawl bang hong om a, huai a tuam a kivaihawm utna, a tuam a tribe mahni maban ding sainopna, duhamna hong piang in ah, hiai lamah Kuki lam min khawng tawh, Kuki cih min khawng tawh va kizom khawm in ah a va tel pawl om uh a, bangteng hileh Zomi lamah mah i pai ding ahi ci pawl leng a om a, huci in ah tribe te laka nih bang thum bang, seh thum, nih bang thum bang seh nih kisuah in ah, a pawlkhat Zomi sung lam a om kha, a pawlkhatte kizalensak a, a na paikhia a om uh a, tuate in ah Kuki Zo i hi cih peuh pawl hon pan in ah Zomi Council, Zomi Movement tangpi i nei a, dissident te in ah tua lamah tanmun lamkaihna khawng va la in ah hong om uh a, maban hun ah muih lam manawh bel ahi. A cilin saptuam lama makaiten leng Zomi kici galdona Meitei in ah hon gal hon bawl a dona lam bang a leng i pandan bang kip zo lo hi a hon ngaihsun in ah hon gal et pian uh a, tu-in bel awlawl in ah saptuamte bang leng kiho theih hiaihiai in a hong om a. Pu David Khup San in ah hiai Zoom meeting tel ding hon cial ziang kipahhuai ka sa, kei hiai dan meeting ah ka tel kha nai kei a, Zomi Global ah. Global ah i movement pen ah tua zah in kihelkhakna ka na nei nai kei a. Tuma in bel We Love Zomi USA a panin ah i makaite thum inn lam ka hong pha uh a, khatvei kithuahkhawmna ka na nei uh a. Huai lo peuhmah Lamka lam a hong pha, suahlam a panin ah Pu Pau Lun hong khuadak zeuhzeuh a, amah hi ka na kithuzakpih nai pen uh ahi a. Kei mimal ngaihsut danin i Zomi movement hoihtaka a pai nadingin ah a khuatualte a inntek ngai ahi. Manipur ah haksatna i tuak a, Manipur ah haksatna i tuah gal i do ding ciangin a hin a sih a, a matawng ding, a vaihawm ding, a vaisai ding bel Manipur a tengte mah ahi ding. Bangzah ta in awlmawh lengleng India gam mun danga a na khuasa a, India gam mun danga a na omte in ah tua zah in ah awlmawh leuleng sep thei om lo, a mun a omte in ah a makaihna, a vaisaina a puak theih leh tunung in ah a gam mite, a teng mite in i kineihsak leh ei a hi lel a. Huci lo a, a gal khawng a awlmawh thawh a i pai ciangin ah hiai awlmawhna kui tung zo lo se hi, cih kei muhdan ahi. Tua ziakin ah a gal a non awlmawhnate uh kipahhuai ka sa a, Manipur gam ah tua zahzah a, tua non awlmawhna zahzah uh a hiai mun a Zomi a na tengten i gam awlmawhna, i mite awlmawhna, i nam maban ding awlmawhna lianpi taka vei in nei in ah, hi lehang mi hon awlmawhtuten hon huh nop uh, hon advice nop uh, hon seppih nop uh om leleng kihong thei ding hi hang. Tulai-in hiai gam ah haksatna tam ziakin ah koi lam a mavang ding hi dia aw cih ngaihsutna tam a, kumpi lam bang va kihopih zel, India a thuneite a sang pen tan lah hon holimpih nuam khol lo uh. Tua ahih mana home sunga a vaihawm thei dawmdawmte kithuzak zel in ah, tu-in ah Lamka a ZRO, ZRA bang leng India kumpi tawh nikum tan a leng kiho thei nawn lo a om pen tu-in ah political dialogue pat theih dan om kha hiam ci-in ah Suspension of Operations Agreement India kumpi tawh kitheihsiamna tu-in ah extend ahi a, kum khat, tu-in ci leng September ni 4 in extend ahi a, kum khat sung effective ding ahi. Hiai political dialogue a om leh leng kumpi tawh kiho ding ahih ciangin kumpi lamten palai dingin thautawite, makaite kia sam kei un lan, khuatanga makaite bang, lai lam pilna neite bang, saptuam clergy, saptuam lamkaite bang, cross section of the society, women lam bang, student lam bang palaite le tel henla, kumpi a a pil phapha, a siam phapha, political talk dinga Kumpi in palai na seh bang un ah ko leng ka community uh ah a siam phapha, a pil phapha bang leng palai in tel kha hen la, thautawi group te lamkaite leng tel hen la, huci in ah kiho khawm nuam hen cih India kumpi kiangah thu kisung lut ahi a. Tutan in ah huci dan in ah no hon suggest dan in pai ni cih thutanna om kei a, hi leleng a kumpi ngaihdan tawh, i khuatang ngaihdan tawh, i Zomi pumpi pen galvan tawi kuate hiam in ah a ut ciang a vei lam a hei, a ut ciang tak lam a hei dan hi lo a, Zomi sunga gamnuai mi thautawi, ahih kei leh nam nasem a ki-organize lote tampi tak koikoi hiam a, kumpi nasepna bang, private a sem bang, sumdawnna bang, lo neihna bang ah a na hahkat mahmahte om a, hiaite tengteng represent, hiaite tengteng sik a pau thei ding a bel i mipi sik a thu gen thei ding a bel i nampi makaihna tuailai thautawite kia khut a kipia thei nawn ta lo ahi. A ziak bel khuavel kidemna ah galvan a kinantuahna kia in lawhcinna hon pia lo, front tuamtuam a nasem thei a i om kul ahih manin ah, hiai lampang manawh in ah i mite kikep dan khat nei lehang hoih ding hi cih Zomi Council lamah ngaihdan ka nei uh a. Thagum thatang a kinawk ding hi ta leh bel Israel-te, Israel gam bangin leng Gaza Strip khong haksa sa khol lo kha ding hi a. Hi leleng tulai khuavel a thagum thatang a hat man thu a kizo lo pawl, a thu a la a leng i zawh ngai pawl tampi tak om hi. Tua ahih manin ah hiai i kisak ding dan bang khatvei zapi in ah leitung maikai a khuavel gam mun tuamtuam a pan a omte kisukhawm in ah koi lai hiam ah bangci a i minam hei ding hi a, India gam a i mite maban ding bangci et ding hi a, sualam gam a tu laitak a i tuahte bang bangci dan a a lemtang zaw deuh a nasep dan om thei lo ding hiam cihte bang kikupkhawmna hun nei leng uthuai mahmah ahi a. Tu in ah khua hun bang le hong nuam hiaihiai a, huci in ah vuahpi hong zuk nawn ma bangin hiai dan kikup theihna, kikupkhawm theihna bang nei hi lehang i mipi, i gam maban ding ngaihsut theihna, gelkhawm theihna hun pha i bawl ding poimawh kul mahmah hi in ka thei uh a, Pathian in ah hun pha hon piak leng i lam in ahi. Haksatna in ah ei gam hon tuam lai in ah i tuailai tampi takte hiai mun ah pang fanfan in ah om uh a, kumpi nasepna bang, banking sector ahi ta leh, galkap lam ahi ta leh, kumpi galkap lam ahi ta leh, sepna tuamtuamte ah a na lut sauhsauh thei zel uh a. Nidangin Manipur a corruption, nekguk takgukna, lawlessness, dan le thupiak a kikem nuam lo a, nidang lai-a Bible a thukhun lui hun lai dan deuh a, mi khempeuh in ah a ut ciat sem a omna khuavel a panin ah hiai i buaina tungtawnin naktakin ah kipuahthakna hong om a, i tuailaite lakah ei le ei kitodelh ni cih lunggulhna hong om thei manin ah kipahhuai ka sa mahmah uh ahi. Maban hun ah political future tawh kisai in leng September ni 4 nung a panin ah kha nih sung ngeingei in kumpi lam a pan initiative, kumpi lam a pan panlakna kon nei ding uh a, kha nih sungin ah political dialogue thu i gen khawm ding cih hun kha nih sung hon pia uh a, tua kha nih a cin nading November ni 4 ahi ta a. Hiai hun tanin ah bang groundwork a kipatna din bang teng hon hihpih ding uh hiam cih bel a kithei nai kei a. Thungennate a phawk leng lan kong tuamtuam a i suk nuaunuau mah ngai ahi cih a thakin ah ka hon gen thak nuam a, na theihsa cia cu tua hi cih ka thei a. Hi leleng phawk thak dingin ah tua ka hon taklang ahi. Tuailaite lakah i mi i nam itna a khang mahmah a, Zomi cih bang ngainatna hong khang tuanin ah i galbuaina a panin ah nidang sangin khang tuanin a kithei a. Zomi kipawlkhawmna ah component Manipur a India a dia component lian mahmah khat Paite tribe, Paite kampau zangte pawl kikaikhawmna Paite Tribe Council cih bang leng nidang in ah seh nih tangtak a na na kisuah in ah Zomi lam gum pawl le a gum lo zaw deuh pawl bang a na om a. Tu in ah hiai seh nih kisuahna a bei ta khat in ah a kigawm ta uh a, Zomi Council ah leng palai hon sawl ding zahzah hon sawl ta uh a. Tu in ah Burma gamgi dung a a teng mite tampi tak ei lamah, Zomi lamah inntek panin ah a om thei uh a. Tua banah tribe dang leng nambing kipawlkhawm, paubing kipawlkhawmna khenkhat bang leng ei lamah awlawl a hong lut hiaihiai ding dan lametna a kinei ahi. Hiai kei na na omna mun Zomi Council Headquarter Lamkate omna mun hi mun poimawh tak khat a na hi a. Hiai takah i trade and commerce, i sumdawnna le i nekzonnate hoihtakin lawhcing hileh Lamka bial, Lamka omna Churachandpur District cih bang mavangin om lehang saklam gamte a ding bang a leng a kingakna lianpi khat uh hong hi bana. Tua mah bangin Mizo gam lam bang leng i haksat hun cianga i kihepkhia, i va tai lut theihna mun, i kihepkhiakna mun hong hi a, tu ciangciangin dan khawng hon phuah behbeh uh leh Mizo gam bang leng i deihzah in ah kilut zo lo ahi dia aw ci ngaihsutna a om a. Kipahhuai takin Zomi deihsak mite tu in ah Aizawl ah a thunei in ah awlawl in hong lut nawn daudau uh a. Center YMA bangah leng zanhal khawng in ah Zomi lama hon awlmawhpih bang president in hong kai thei a. Tua mah bangin Mizo sinlai kipawlkhawmna MZP headquarter bangah leng Zomi lam awlmawhna nei mite office bearer lah nih to thum to bang a na kai uh ahi. Tua tawh kiton in ah hiai lam a panin ah Mizo gam bang leng bangtan hiam a policy uh Zotate ciatciat kikankuah theih dan hoihzaw om hiam cih kisunglut nuam ahih manin ah Aizawl ah a na om khinsa mite panlakna bang leng kipahpih huai mahmah khenkhat om banah Zomi Council in ah Aizawl lam bang leng kizopna hoihzaw sem om thei ding a kidei a. Pathian in lem a sak leh zinghal khawng a Aizawl lam a team khat kihawh nawn ding ahi a. Huan ah hiai bial tua ko tenna bial khawng nidang a Kalate, Vaite le Meiteite in ah sumdawnna hon ukkhum uh. Hiai sumdawnna hon ukkhum uh. Mite in van i lei ding ciang a, vaite in om a cih teng uh i market ah kizuak a, om lo a cih teng uh kizuak kei hen, a cih teng uh kizuak lo ahi a. Tu in ah company lian phapha ei gam sungah mall nei thei ding bang om uh hia? Ahih kei leh a sai thei, a la lut thei ding kuate bang i om a cih ngaihsutna lianpi a kinei a, Zomite bial ah tu in ah awlawl in company liante nasepna bang leng ki-en zui thei ding dan in a om a, i gam ki-ukna ei khut a om ding, i sumdawnna, i market leng ei a vaihawm pawl a i pankhak ding, kilei le kizuak thilte a i kidorhpihte leng ei Zomi mah hi thei leh cih bang a hat lo in ah pilvang sim in ah ka hon bawl to uh a, tu tak in ah hiai hong lawhcin thei leh tu nung a i gam ah inntek tuan ding hi. Ei gam i cih kineihsak le a gei a hi mai. I kineihsak kei a, Kalate, Vaite khawng, Meiteite khawng, pualam a pan a hong pai peuhpeuh i kipahpih leh ei a mikhual kisuak tektek ding ahi, cih bang ngaihsutna ka na neih dan uh ahi. I kikum zel ding a, bang hiam a dot nop hiam, omte kon hilh theih khak om leh hon dong un lan. Minute 30 gen ding hi cih ahi a, tu in ah minute 25 ka gen ta a, a kiholimna lam hah bawl zaw leng uthuai cih ziakin ah gen ding bel tam mahmah. I gam i luah loh a pek a pek a hing to depdum mai. Mite in a gam uh bangmah haici cin theihna tak lo gam keute bang leng gam hing suak uh a, huai a nektak pianna dia bawl thei uh a, eite in hiai a i gam hing dipdipte, lei hoih mahmahte khawng a sem ding khuk om nawn lo. Easy money sem lo a nek theih nading zon utna bang hong uang a, khenkhatte bangin ah poppy cultivation tanpha hon cihmuh nuam a hong kunkun pawl om ahih manin ah, saklam gam hi ta leh hiai ah Lamka le a kim a sehvel a tengte hi ta leh i khuasak dan ah Pathian deihsak theih, Pathian in ah a cei nop nam minam hi dingin ah hahkat cian leng cih ka hon cial nuam ahi. Ka kipak e. Lungnuam ei, Pu Vung Suan. In, tua tawh kisai a kuppih dotna ahi zongin ah a nei i om leh hong bang khat le uh cin hong zasak mai un la. Hih tawh a kizui thei dingin ah Pu BT le Pu Tua Suan a man masasa hong sam ningin, tua khit ciang dotnop a om leh dotna hisak leng maw? Pu Tua Suan, na ready hia? Pu Suanpi ci ding hi zaw ei. Oh, Pu BT na gen phot hen aw maw? Oh. Kei maw? Pu Suan nong pan le ei bel naupang pen kihi maw, kei cia gen luat ding bel om nai kei in den. A tawp lamah hun hong pia thak zo vua, lungdam ei, phot phot in ah.